Lulling. Moien Astrid, hei ass de Jérôme. Stéieren ech? Ah, moie Jérôme. So lauschter, ech hunn de Moment keng Zäit. Kanns de wann ech gelift e bësse méi spéit nach eng Kéier uruffen? Ok, kee Problem, bis gläich. Lulling. Moien Astrid, ech sinn et. Ah, moie Jérôme, ass eppes geschitt? Nee, mee ech wollt just froen, ob s de mol nees eng Kéier kéints laanschtkomme fir eng nei Lektioun opzehuelen. Ah jo, gären. Nächste Samschden ëm 8 Auer owes hunn ech Zäit. Geet dat bei där? Excellent! Bis e Samschden dann um 8 Auer. Ok, bis dann. Äddi. Äddi, au revoir. Moien, Merci dass der mam Jérôme Lulling a mat mär Lëtzebuergesch léiert. Haut schwätze mer iwwer de Luxdico, e Projet iwwer deen ech 2003 de Patronage iwwerholl hat. Jo, esou laang ass dat schonn hier. An do gëtt et elo déi ganz nei Luxdico-Applikatioun fir den iPhone an den iPod Touch vun Apple. Jérôme, kanns du eise Schüler erklären, ëm wat et do genee geet? Moie léif alleguerten, Kee Problem Astrid, dat maachen ech dach gär. Vläit kennt der jo de Luxdico, en Dictionnaire an deem dir 27.400 Lëtzebuerger Wierder fannt, mat hire franséischen Iwwersetzungen. Dësen Dictionnaire gëtt et och elo a Form vun enger Applikatioun am App Store. Ech weisen iech elo wéi een dës Luxdico App am App Store fënnt, se keeft an dann telechargéiert. D'Luxdico App déi funktionéiert um iPod Touch an och um iPhone, dat ass den iPhone 4, mee warscheinlech och op den ale Prototyppe vum iPhone, iPhone 3 an esou. Funktionéiert also op iPod Touch an um iPhone. Hei op mengem iPhone 4 klicken ech fir d'éischt op dës Ikon fir an den App Store eranzegoen. Do mellen ech mech da mat menger E-Mail Adress un. Wann ee sech fir d'éischte Kéier umellt, da muss een och seng Nummer vun der Kreditkaart uginn, mat der Sécherheetsnummer hannen um Réck vun der Kaart. Dono sichen ech nom Luxdico. Voilà, hei ass en. Ech klicken op de Präis. Dann tippen ech mäi Passwuert an. A schonns gëtt d'Luxdico-App telechargéiert an installéiert. Dono kann ech se dann op mengem iPhone starten, ouni nach mam Internet verbonnen ze sinn. D'Sich no de Wierder geet also super séier an natierlech och déi zwee Weeër. Ma dat ass jo super, Jérôme! Fonctionnéiert des Applikatioun dann och op engem aneren Handy? Neen, am Moment just um Apple iPhone an um iPod Touch. Mee vläit kuckt eis jo en Informatiker no a programméiert gär eng Applikatioun fir den Android Market. Well ech ging dat scho begréissen, wann et d'Luxdico Applikatioun och fir déi aner Handye géif ginn. A ween huet déi Applikatioun do da programméiert? Dat ass d'Ekipp vun rtl gewiescht, an zwar den Här Tom Weber. Décke Merci. Zënter datt ech 2003 de Projet Luxdico gestart hunn, war ech ëmmer op der Sich no Partneren an dofir sinn ech elo ganz frou, datt et zu enger Kollaboratioun tëscht den Editions Schortgen an rtl koum, fir d'Luxdico App ze entwéckelen. Geet et dann elo nach viru mam Luxdico? Dat bleift ofzewaarden, mee vläit si jo dobausse Leit, déi eis gären hëllefen de Luxdico och nach an aner Sproochen ze iwwersetzen, zum Beispill an d'Englescht oder an d'Portugisescht. Et gëtt jo och schonns eng däitsch Versioun vum Luxdico, a wee weess, vläit kritt een och déi eemol als Applikatioun am App Store ze kafen. Dat wier op alle Fall eng super Saach. Nach eng lescht Fro un dech, Jérôme, Wéi gesäit et dann mat dengem anere Projet. der Lux-DVD aus? Ganz gutt, Astrid. Ech krut bis elo nëmme positiv Remarken an och d'Verkafszuele sinn erstaunlech. Wann dat esou viru geet, da kann ech mer gutt virstellen, nach un enger Lux-DVD 2 ze schaffen. Ma tipptopp, dat freet mech fir dech. Merci. Merci Jérôme fir deng Erklärungen a vun hei aus och nach emol en décke Merci un all déi Leit déi bis elo beim Projet Luxdico gehollef hunn. Au revoir. Au revoir.